nzanira akavinyu nijya ujya ugorabeza ngaho munsi y'inzu ndabivamwo akavinyu none niki ko nari namaze kugorora agahogo ifumbire yitwa fertilizer green world ikozwe mu mazi isuzise kanovera icyo ndagukundira unzanira bishasha ariko mbwira akabijya kayo warasizwe ahubwo ikoresheje wimbura inshuro zitatu z'ivyo wahora wimbura kandi gakora ku biterwa byose ehera abantu kukigenda ntavyo kwikorera ngo ni imifuko ugenda witwariye akagusa urakoze cyane ariko mbwira aho wayikuye mbwire yuditanyaragase kuyigura yimirije gutera ico si kibazo ishirahamwe Green World Fertilizer ryabazaniye ifumbire nziza kama kandi y'akarorero yitwa Fertilizer Green World. Ushaka kuyirangura canke kuyigura ayisanga Ingozi, tuyisanga muri Ferme Université Ngozi. Mu Cibitoke ni mu Rugombo impande y'isoko kwa Vincent canke ku Gindwi muri magaze kwa Alexandre. Ibubanza, Fertilizer Green World tuyisanga Bubanza centre mu makioske kuri Cathedrale canke ku Mpanda kwibaraba imbere y'ibitaro. Ibujumbura tuyisanga mu Irohero ya mbere Boulevard Beatrice Lumumba nimero 31 C 11 hefa y'ibanki KCB. Mu Rumonge centre Fertilizer Green World tuyisanga mu mangazine kwa Nyama canke Magara haruguru ya station kwa Pasteur ariwe Papa Tuyi. Mu Kayanza tuyisanga ku mapave aho bita ku Mukoro imbere y'umudandaza Gabriel hefo ya Hotel Okapi. Imuyinga Fertilizer Green World tuyisanga aho de permanence ya Sende Def de Ruhande ya Hotel Safari. Imuramvya ni hafi ya Hotel La Difference kwibarabara rija kuri Stade Royale. Ibururi Fertilizer Green World tuyisanga Matana hambavu ya Guest House Rozenif Shetomandi mu Mazambo. Mufisi ico mubaza andika canke mwakure kuri 79 198 amajana 292 canke 62 amajana 320 amajana 483. Green World Fertilizer waje ageze.